Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1. Di bawah tajuk perkara-perkara yang merosakkan iman. Perkara-perkara yang merosakkan iman. Iaitu bab yang ke-8. Sebagaimana kita maklumi bahawa golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah golongan yang sangat berhati-hati mengkafirkan orang lain yang sudah mengucap 2 kalimah syahadat. Ustaz ulang sekali lagi, golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah suatu puak atau golongan yang sangat berhati-hati untuk mengkafirkan seseorang yang sudah mengucap 2 kalimah syahadat. Sebab sebagaimana yang telah dijelaskan terdahulu, bahawa seseorang sudah dihukumkan sebagai Muslim di dunia apabila dia sudah mengucap dengan lidahnya 2 kalimah syahadat dan membenarkan dengan hatinya apa yang dia telah ucapkan. Dia sudah Muslim. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah golongan yang sederhana. Ummatan wasata. Umat pertengahan, umat yang adil dan umat pilihan dalam hal ini. Siapa yang telah mengucap 2 kalimah syahadat dengan lidahnya, lalu dibenarkan dengan hatinya, dia sudah Muslim di dunia ini. Pandangan mereka lah pandangan yang paling tepat. Tidak sebagaimana pandangan golongan yang lain seperti Khawarij yang berpendapat seseorang yang apabila melakukan dosa besar dia langsung kafir. Apakah dia berzina, minum arak, berjudi, membunuh, langsung kafir. Itu Khawarij. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak begitu. Ahlus Sunnah wal Jamaah juga tidak sebagaimana longgarnya Murji'ah.
Orang yang telah mengucap dua kalimah syahadat walaupun banyak melakukan maksiat dan dosa, imannya sedikit pun tidak rosak. Itu pula Murji'ah. Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak sebagaimana Khawarij yang dengan mudah mengkafirkan seseorang, dan tidak pula longgar sebagaimana Murji'ah. Seseorang yang telah mengucap dua kalimah syahadat, apapun dosa dan maksiat yang dia lakukan, sedikit pun tidak merosakkan keimanannya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah ini tersimpul di dalam ungkapan Imam At-Tahawi. Kata Imam An-Nawawi, dalam kitabnya, wa nusamma ahla qiblatina muslimin wa mu'minin madamu bima jaa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mu'tarifin walahu bikulli ma qalahu wa akhbara musaddiqin. Bagaimana suaranya? Okey. Suaranya okey. Mama tengok tak? Aduh, ini Papa ada masalah ni. Tak ada di sini. Allahu Akbar. Papa tak tahu, Mama tak komen macam mana. Wa nusamma ahla qiblatina muslimin wa mu'minin madamu bima jaa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mu'tarifin walahu bikulli ma qalahu wa akhbara musaddiqin wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblah bi dhanbin ma lam yastahillah wala naqulu la yadurru ma'al iman dhanbun liman amila wala yakhrujul abdu minal iman wala yakhrujul abdu minal iman illa bijuhudin ma adkhalahu fi. Artinya, kita menamakan ahli kiblat. Kita menamakan ahli kiblat sebagai muslimin dan mukminin selagi mereka mengakui atau iktiraf terhadap apa yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Segala yang datang dari Nabi kita iktiraf. Dan kita tasdik atau membenarkan terhadap apa yang dikatakan dan dikhabarkan olehnya, yakni oleh Nabi.
Dan kami tidak mengkafirkan seseorang pun dari kalangan ahli kiblat. Dan kami tidak mengkafirkan seorang pun dari ahli kiblat tersebut karena dosa-dosa yang dilakukannya selama dia tidak menghalalkannya. Dan kami juga tidak mengatakan bahwa imannya tidak rosak disebabkan dosa yang dilakukannya. Biarkan. Dan seseorang hamba yang beriman tidak terkeluar daripadanya. Dan seorang yang beriman tidak terkeluar daripada imannya, melainkan dengan mengingkari sesuatu yang memasukkannya ke dalam iman. Itu kata Imam At-Tahawi. Demikianlah pandangan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Sedikit penjelasan supaya kita lebih paham, maka Ustaz jelaskan kata-kata Imam At-Tahawi. Berdasarkan kaedah di atas jelaslah, syari' iaitu agama telah menetapkan pintu masuk ke dalam Islam, dan iman adalah ikrar dan tasdik. Ikrar ucap dengan lidah 2 kalimah syahadat, benarkan dengan hati. Barang siapa yang memasuki Islam dari pintu tersebut, yaitu ucap 2 kalimah syahadat, lalu dibenarkan tanpa ragu dalam hati, hanya Allah yang wajib disembah, dan Muhammad adalah Rasulullah, maka dia tidak terkeluar dari Islamnya kecuali muncul daripadanya ucapan atau perbuatan atau i'tiqad yang bercanggah dengan ikrar dan tasdik tersebut, sebagaimana yang tertera di dalam 2 kalimah syahadat. Barulah dia dianggap keluar dari Islam. Bila dia tidak memperakui lagi Allah sebagai Tuhannya, atau dia tidak memperakui Nabi Muhammad itu Rasulnya, baru dia keluar dari Islam. Sebagaimana kita maklumi bahawa syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah, yang dipanggil dengan syahadat akidah atau syahadat iman, atau syahadat tauhid. Di dalam syahadat yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah, ada 3 tauhid. Tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat, dan tauhid uluhiyah. Sedangkan syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pula, dipanggil dengan syahadat risalah, mengandungi ikrar dan tasdik terhadap semua yang dikhabarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mengakui semua sifat-sifat wajib ke atas Rasul, seperti siddiq, amanah, tabligh, fatanah, bahwa Nabi adalah maksum. Dengan keyakinan tersebut, apabila dia dah ucap dan benarkan, dia sudah jadi Muslim. Setelah itu semua, jika seseorang mengatakan atau melakukan sesuatu yang menunjukkan dia mengingkari ketetapan 2 kalimah syahadat, ini lain.
tidak mengakui Allah, satu-satunya Tuhan yang berhak disembah, tidak mengakui Nabi Muhammad Rasul terakhir, barulah batal syahadatnya. Dan sekiranya ucapan dan perbuatannya itu bersesuaian dan bertepatan dengan niatnya dan keyakinannya, maka dia menjadi kafir dunia dan akhirat. Umpamanya, saya tak percaya Allah. Umpamanya, aku tidak percaya Muhammad Rasulullah. Nah, bila ada ucapan seperti itu, kafirlah dia. Keluar dia dari Islam. Dan selanjutnya berlakulah ke atasnya hukum murtad. Termasuk orang yang tidak percaya kepada Al-Quran. Termasuk orang yang tidak percaya kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau itu terjadi, maka keluarlah dia dari Islam atau murtadlah dia. Seperti istitabah. Istitabah maknanya minta dia bertobat. Kalau dia enggan bertobat dalam Islam, hukum orang murtad dalam Islam adalah dibunuh. Kita bercakap tentang hukum Islam, ya. Man baddala dinahu faqtuluh. Siapa yang menukar agamanya dari Islam kepada agama lain atau tidak percaya kepada Islam, yang sebelumnya dia beragama Islam, maka hukumnya murtad. Tidak langsung dibunuh, tapi istitabah. Istitabah maknanya minta dia tobat dulu. Diulang sekali lagi. Kalau dia tetap tidak mau tobat, maka dalam Islam hukumnya dibunuh. Ini kita bercakap tentang hukum Islam, ya. Sebagaimana dalam hukum Islam, apabila mencuri, cukup bukti-buktinya dipotong tangannya. Sebagaimana dalam Islam, siapa yang membunuh, cukup buktinya dia hendaklah dibunuh, yang dipanggil dengan qisas. Dalam Islam, orang yang murtad keluar dari agama Islam hendaklah dibunuh. Tapi sebelum dibunuh, dia disuruh supaya bertobat dulu. Itu tentang orang yang murtad atau kafir atau keluar dari Islam. Adapun jika mukmin, melakukan dosa atau mengatakan atau melakukan sesuatu yang digolongkan dalam agama sebagai maksiat terhadap Allah, maka hanya karena itu tidaklah menunjukkan dia langsung terkeluar dari Islam, walaupun dia tidak bertobat. Umpamanya dia tidak salat, umpamanya dia tidak puasa tanpa uzur, umpamanya dia minum arak, berjudi, dengan perbuatan-perbuatan maksiat itu saja, dia tidak secara automatically menjadi kafir. Tak. Tapi dengan syarat, sekiranya dalam ucapannya dan perbuatan itu tidak terdapat tanda-tanda yang membatalkan syahadatnya, sebagaimana di atas. Dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, orang tersebut
Bila mati, nasibnya disebut dengan ala masyiatillah, terserah pada Allah. Dia berzina, tak sempat bertobat, lalu dia mati. Dia tetap dihukumkan sebagai Muslim. Dia berjudi, dia minum arak, lalu mati. Dia tetap dikatakan sebagai Muslim. Sebab Muslim melakukan dosa, tidak secara automatically dia terkeluar dari Islam. Cuma imannya dah mula rosak. Yang dalam istilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka dipanggil dengan mukmin asi. Mukmin asi maknanya orang beriman yang telah berbuat maksiat, bukan kafir. Ini telah kita jelaskan dengan panjang lebar dalam kuliah-kuliah terdahulu. Dan jika Allah Subhanahu wa taala mau mengazabnya, Allah akan azab dia di dalam neraka. Tetapi karena ada imannya, dia akan keluar juga dari neraka dan masuk ke dalam syurga. Itu kalau Allah tidak mau memaafkan dosa-dosanya. Tapi bila Allah Subhanahu wa taala bersedia memaafkannya, dia langsung masuk syurga. Dia langsung masuk syurga. Sebab dosa-dosa yang dia lakukan itu bukan syirik. Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nisa ayat 116. Atau ayat yang sama terdapat pada surat An-Nisa ayat 48. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak ampun dosa-dosa syirik. Sesungguhnya Allah tidak ampuni dosa-dosa syirik. Dan Allah ampun dosa-dosa selain syirik bagi orang yang dia kehendaki. Kecuali bila dia mati dalam syirik, itu memang tempatnya kekal dalam neraka. Kalau sebelum mati dia tidak sempat tobat, ataupun dosa-dosa yang lain, walaupun dia tidak sempat tobat, tapi karena tauhidnya murni, tidak buat syirik, dia layak masuk syurga. Walaupun bila Allah berkehendak mengazabnya, Allah boleh azab karena dosa-dosanya, minum arak, berjudi dan lain-lain. Berdasarkan keterangan di atas jelaslah. Berdasarkan keterangan di atas, maka jelaslah bahwa perkara yang boleh mengeluarkan seseorang dari agama Islam ada berbagai-bagai yang kesemuanya kembali kepada kaedah am di atas. Apa dia kaedah am di atas? Bila seseorang telah mengucap 2 kalimah syahadat, lalu dibenarkan dengan hati, dia sudah Muslim. Walaupun dia tidak melakukan suruhan Allah, walaupun dia melanggar larangan Allah. Selagi dia tidak menghalalkan apa yang Allah haramkan atau mengharamkan apa yang Allah halalkan. Sebagai contoh, seseorang yang tidak salat, bila ditanya mengapa kamu tidak salat, saya tahu salat itu wajib, cuma saya malas.
Tak sama dengan orang yang menjawab, mengapa kamu tidak salat? Salat itu kan tidak wajib. Nah, bila dikatakan salat itu 5 kali sehari semalam tidak wajib, kafir dia. Sebab dia telah merubah hukum Allah. Mengapa kamu minum arak? Saya tahu arak itu dosa. Cuma saya tak boleh tinggalkan. Lain. Apabila dia jawab, arak itu kan tidak haram. Yang mengatakan tidak haram itu kafir. Sebab dia telah merubah hukum Allah. Sedangkan yang pertama, tidak kafir. Dia dikatakan mu'min asi. Orang beriman yang berbuat maksiat. Jadi sekali lagi, sungguh banyak sebenarnya perkara-perkara yang boleh mengakibatkan seseorang itu keluar dari Islam. Sungguh banyak. Tapi bila mau kita ringkaskan, dia menjadi 3. Maaf, dia menjadi 4. 4 penyebab utama seseorang terkeluar dari Islam. Pertama, apabila dia mengingkari rububiyah Allah. Pertama, apabila dia mengingkari rububiyah Allah. Yang kedua, apabila dia mengingkari asma wa sifat, nama-nama dan sifat-sifat Allah. Dan yang ketiga, apabila dia mengingkari uluhiyah Allah. Dan yang keempat, apabila ia menafikan kerasulan dan mencaci para sahabat. Itu juga boleh mengakibatkan iman seseorang habis, hilang. Jadi pada garis besarnya, ulama ahli sunnah wal jamaah menyimpulkan perkara-perkara yang boleh merosakkan iman seseorang sehingga dia tergolong murtad ada 4. Pertama, apabila dia mengingkari salah satu daripada tauhid yang 3. Tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat, dan tauhid uluhiyah. Dan yang terakhir, apabila dia menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita ulas sejenak. Kita ulas sejenak apa yang dijelaskan oleh para ulama. Apa yang telah dijelaskan oleh para ulama, kita jelaskan serba ringkas. Pertama sekali, yaitu apabila mengingkari rububiyah Allah. Semua kita tahu, tauhid rububiyah yaitu apabila kita meyakini perbuatan-perbuatan Allah. Allah yang mencipta makhluk, alam semesta, itu rububiyah Allah. Allah yang menurunkan rezeki, Allah yang menurunkan hujan, Allah yang menghidupkan, Allah yang mematikan. Bila salah satu sifat-sifat Allah itu kita nafikan, maka dia boleh merosakkan iman. Umpamanya mendakwa dukun atau pawang dapat mengalihkan hujan, menurunkan hujan, memindahkan hujan ke tempat lain, itu adalah rububiyah Allah. Bila dia menafikan, itu bukan kerja Allah, dia murtad. Itu maknanya mengingkari rububiyah Allah.
Termasuk dia mendakwa ada selain Allah yang mampu memberi dia rezeki. Termasuk keyakinan ada selain Allah yang boleh menghidupkan dan mematikan. Rosak imannya. Termasuk ke dalam jenis ini mengingkari adanya Maha Pencipta. Dia tidak percaya ada yang Maha Pencipta, iaitu Allah. Dan mendakwa ada makhluk yang lebih dahulu daripada Allah. Itu juga boleh bawa kepada murtad. Adalah sebelum adanya Allah ada sesuatu. Tak boleh keyakinan seperti itu. Sebab menurut keyakinan kita, Allah itu telah wujud sebelum adanya sesuatu. Dan kewujudan Allah tidak berakhir dengan kebinasaan atau kematian. Itu keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Begitu juga apabila menyandarkan penciptaan dan pentadbiran kepada selain Allah, boleh rosak imannya. Mengingkari kekuasaan Allah yang mencakupi seluruh makhluk, lalu dia nafikan, tidak ada selain Allah. Bukan itu hanya kerja Allah. Rosak. Mendakwa ada sumber rezeki selain daripada Allah. Dan lain-lain lagi. Semua perkara tersebut kita perlu berhati-hati sebab dia boleh merosakkan akidah seseorang. Dan juga adalah digolongkan kafir dan murtad jika seseorang mendakwa dirinya ada ciri-ciri rububiyah Allah. Sebagaimana pengakuan Fir'aun. Faqala ana rabbukumul a'la. Fir'aun berkata, akulah Tuhanmu, Rabbmu yang paling tinggi. Confirm kafir. Barangkali seseorang tidak mengatakan dia Tuhan. Karena Rabb ini maknanya perbuatan-perbuatan hanya boleh dilakukan oleh Allah. Hati-hati. Umpamanya, dia itu kalau aku tak beri dia makan, mati dia. Bahaya ucapan itu. Kalau aku tidak beri dia, tak support dia dengan makanan, tak boleh hidup dia. Oi, bahaya itu. Sebab ucapan itu secara tidak langsung mendakwa pada diri kita ada rububiyah Allah. Yang memberi makan, yang menghidupkan, yang mematikan, itu hanya perbuatan Allah. Kita pula katakan, kalau aku tidak ada, tak hidup dia. Mati dia dari dulu lagi. Hati-hati ucapan itu. Ucapan itu cukup berbahaya. Okey. Ustaz kira tidak banyak manusia yang mengingkari tentang rububiyah Allah. Berbeza dengan yang kedua ini. Mengingkari nama dan sifat Allah.
Allah Subhanahu wa taala sebutkan namanya ini, sifatnya ini dalam Quran. Lalu dia tidak percaya. Rosak imannya. Kita jelaskan sedikit. Perkara kedua yang boleh merosakkan iman seseorang, yaitu mengingkari nama dan sifat Allah. Jenis tauhid yang kedua adalah tauhid asma wa sifat, yakni meyakini bahwa Allah memiliki nama-nama dan sifat-sifat yang layak baginya sesuai dengan keagungan dan kebesarannya. Kalau Allah katakan dia hidup, kita katakan dia hidup. Kalau Allah katakan dia yang mencipta, Maha Pencipta, Khalik, kita wajib yakini dia memang Maha Pencipta. Tak boleh kita nafikan. Kalau Allah Subhanahu wa taala menyebut dia ada sifat, dia ada wajah, dia ada tangan, kita wajib yakini dia memang ada wajah dan ada tangan. Tak boleh kita nafikan. Begitu juga sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Kita tidak boleh menafikan sifat tersebut. Tidak boleh. Sebagaimana yang Ustaz pernah sebutkan sebelum ini, panduan mempelajari nama-nama dan sifat Allah ada 3. Ini panduannya. Kena ingat selalu. Panduan pertama, Allah Maha Ghaib. Dia ada tapi tak nampak. Allah Subhanahu wa taala Maha Ghaib. Allah Subhanahu wa taala tidak nampak, tapi dia ada. Jadi Allah bukan saja ghaib, tapi Maha Ghaib. Yang kedua, panduan yang kedua, yang paling tahu tentang diri Allah adalah Allah Subhanahu wa taala sendiri. Yang paling tahu tentang Allah adalah Allah Subhanahu wa taala itu sendiri. Oleh sebab itu, apa saja yang Allah Subhanahu wa taala katakan tentang dirinya, dia di langit, katakan dia di langit. Dia bersemayam di atas arasy, katakan dia memang bersemayam di atas arasy. Sesuai dengan keagungan dan kebesarannya. Kalau dia katakan dia ada wajah, katakan dia memang ada wajah. Kalau Allah Subhanahu wa taala katakan yang dia ada tangan, katakan Allah memang ada tangan sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Jangan disamakan dengan tangan wajah makhluk. Itu panduan yang kedua. Bahwa Allah Subhanahu wa taala yang lebih tahu tentang nama dan sifatnya. Dan yang ketiga, insan yang paling tahu tentang Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kalau Baginda sebutkan pada hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Yakini saja Allah
memang turun. Asalkan jangan samakan turun Allah dengan turun makhluk. Itu dia panduan dalam mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah. Jangan kita ingkari. Ingkari, rosak iman kita. Kita ada jelaskan di dalam Al-Asma'ul Husna. Kaedah-kaedah mempelajari Al-Asma'ul Husna. Di situ pentingnya. Supaya kita jangan tersalah. Bila tersalah, boleh membawa kepada murtad atau kafir. Barang siapa yang menafikan atau mengurangi sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah untuk dirinya di dalam Al-Quran atau terhadap apa yang telah ditetapkan oleh Rasulnya di dalam hadisnya, maka boleh membawa kepada kafir. Jadi seolah-olah kita berlagak lebih tahu daripada yang empunya diri, Allah. Seolah-olah kita lebih tahu daripada Rasulullah, padahal Rasulullah telah diberitahu oleh Allah melalui wahyu. Ustaz kira perkara ini sudah Ustaz sebut selalu. Demikian juga orang-orang yang menetapkan sesuatu untuk Allah, padahal perkara itu telah dinafikan oleh Allah dan Rasulnya. Contohnya, mendakwa Tuhan itu ada anak. Seperti dakwaan orang-orang Arab jahiliyah, bahwa malaikat-malaikat itu adalah anak perempuan Allah. Itu kata Abu Jahal, Abu Lahab, dan konco-konconya, penyembah berhala di zaman jahiliyah. Orang Yahudi mendakwa Uzair anak Allah. Orang Nasrani mendakwa Isa anak Allah. Hukumnya kafir. Sebab dia telah menetapkan apa yang telah dinafikan oleh Allah dari dirinya. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan, dan Allah tidak serupa dengan satu apapun juga. Begitu kata Allah menyebut tentang dirinya. Demikian juga orang-orang yang menetapkan sesuatu untuk Allah padahal perkara itu telah dinafikan oleh Allah dan Rasulnya. Oleh itu kufur sifat. Oleh sebab itu kufur sifat ini dia terbagi dua. Sama ada namanya kufur nafi atau kufur isbat. Maksudnya kufur nafi, Allah isbatkan atau tetapkan untuk dirinya. Dia ada wajah, dia ada tangan, dia bersemayam. Kita kata tidak, Allah tidak ada wajah. Allah tidak ada tangan. Allah tidak bersemayam. Bahaya. Itu maknanya kufur nafi. Kita nafikan apa yang telah diisbatkan oleh Allah untuk dirinya. Atau satu lagi kufur isbat. Allah telah nafikan dari dirinya, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kita pula mendakwa dia ada anak. Kufur. Mudah-mudahan kita semua dapat faham betapa pentingnya belajar ilmu akidah. Tauhid mesti murni. Itu adalah syarat utama untuk melayakkan seseorang masuk syurga. Jangan iman kita dicemari. Jangan tauhid kita dicemari oleh syirik. Sebab lawan tauhid adalah syirik. Nah, yang ketiga,
namanya mengingkari uluhiyah Allah. Pertama tadi mengingkari rububiyah Allah, yaitu tentang perbuatan-perbuatan Allah. Yang kedua mengingkari asma wa sifat, nama-nama dan sifat-sifat Allah diingkari. Bahaya. Boleh bawa kafir, boleh bawa murtad. Nah, yang ketiga, mengingkari uluhiyah Allah. Tauhid uluhiyah maknanya meyakini hanya Allah sahaja yang layak dan berhak disembah. Oleh sebab itu, bila kita atau seseorang mengakui ada selain Allah yang juga wajib disembah atau boleh disembah, rosak imannya. Tauhid jenis ketiga iaitu tauhid uluhiyah dinamakan juga dengan tauhid ibadat. Meyakini bahawa hanya Allah yang Maha Esa yang berhak disembah dan selain Allah tidak ada yang berhak disembah. Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau kami beribadat. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh itu, barang siapa yang berkata atau melakukan sesuatu perbuatan atau berkeyakinan yang mengingkari tauhid uluhiyah, tauhid tersebut, maka kafirlah dia. Dan dia digolongkan murtad dari agama Islam. Coba lihat. Semua yang kita jelaskan ini, seseorang itu murtad atau kafir, bukan dengan menyebut sesuka hati. Semuanya ada dalil. Ada hujah. Di sini nampak jelas betapa perlunya kita belajar tauhid dari 3 angle. Dari 3 sudut. Dari sudut rububiyah namanya tauhid rububiyah. Dari sudut nama dan sifat namanya tauhid asma wa sifat. Dari sudut hanya dia yang berhak dan layak atau yang wajib disembah namanya tauhid uluhiyah. Ini yang oleh setengah ustaz tidak disukai. Padahal dengan pembahagian ini sangat menolong untuk kita terus menjaga dan berhati-hati. Jangan sampai tauhid-tauhid itu rosak dan dicemari. Gara-gara 3 jenis tauhid itu dicemari, boleh membawa murtad dan kufur. Itu menunjukkan bahawa memahami ketiga jenis tauhid itu sangat mustahab. Kita pula yang mengajar ini dikatakan sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Kebanyakan manusia yang murtad. Ustaz ulangi. Kebanyakan manusia jadi murtad dan kufur disebabkan karena mengingkari tauhid ini. Tauhid yang ketiga ini. Sebab kebanyakan manusia zaman silam dan zaman sekarang, mereka mengakui adanya yang Maha Pencipta. Tanyalah orang kafir, siapa yang cipta awak? Orang Kristen tidak mendakwa Isa yang mencipta mereka. Allah. Orang kafir hari ini jika ditanya, betulkah Allah itu punya sifat Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Bijaksana? Mereka juga percaya. Maknanya mereka juga ada tauhid rububiyah dan tauhid asma wa sifat. Cuma yang tak ada pada mereka adalah tauhid uluhiyah. Mereka tidak menyembah hanya Allah sahaja. Mereka menyembah juga kepada Tuhan Anak, Rohul Kudus.
kita berani mengatakan, jangankan orang-orang kafir hari ini, orang-orang kafir penyembah berhala di zaman jahiliyah pun, apabila kepada mereka ditanya, siapa pencipta langit dan bumi? Mereka jawab Allah juga. Mereka percaya adanya Allah. Itu sebabnya bapa Nabi Muhammad namanya Abdullah, hamba Allah. Itu maknanya mereka percaya adanya Allah. Ini terbukti bila ditanya kepada mereka, Allah sebut dalam surat Az-Zukhruf ayat 87. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Apabila kamu tanya kepada penyembah-penyembah berhala itu, siapakah yang menciptakan mereka? Siapa yang mencipta mereka? Siapa mencipta diri mereka? Mereka jawab, yang mencipta kami adalah Allah. Allah. Tapi sayangnya, mereka juga menyembah berhala. Karena yang tidak ada pada mereka adalah tauhid uluhiyah atau tauhid ibadat. Nah, sekarang sampai kita ke bahagian yang terakhir yang boleh mengakibatkan seseorang itu kufur atau murtad, yaitu apabila mengingkari kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mencaci para sahabat Rasulullah. Apalagi mereka yang telah dijamin masuk syurga. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sahabat-sahabat yang lain. Itu sebabnya seorang mufti, Allah yarham, Mufti Perak, pernah memberi fatwa, orang yang tidak percaya kepada hadis Nabi, golongan ingkar Nabi, hukumnya murtad. Apa sebab? Lihat, salah satu, hilangnya iman seseorang karena mengingkari hadis Nabi. Sebab golongan anti hadis, mereka hanya pegang Quran sahaja, menurut pemahaman mereka. Jadi wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, iaitu syahadat risalah, mengandungi makna membenarkan segala yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda telah dianugerahkan oleh Allah semua sifat yang mulia yang dengannya memungkinkan baginda untuk menyampaikan risalah Allah kepada umat manusia atau umatnya, dengan meyakinkan baginda untuk menyampaikan risalah Allah kepada umatnya dengan cara yang paling sempurna. Baginda Siddiq, orang yang sangat benar. Amanah, orang yang sangat amanah. Tabligh, menyampaikan, tak pernah menyembunyikan ajaran Allah. Fatanah, orang yang bijak. Oleh itu, dapatlah disimpulkan bahawa syahadat risalah yang diikrarkan oleh seseorang akan rosak karena dua sebab. Apa pula rosaknya syahadat risalah? Yang dua itu, pertama, bila menuduh atau mencaci dan mempertikaikan diri pribadi Rasulullah, yang Allah Subhanahu wa taala telah jamin beliau itu maksum, kita pula pertikaikan. Yang kedua, mengingkari sebahagian daripada apa yang dikhabarkan oleh Rasul. Bukan semua. Bila sebahagian saja yang datang dari Rasul dipertikaikan, kita ingkari, boleh bawa murtad. Termasuk dalam kategori pertama, jika seseorang menisbahkan atau mengaitkan baginda Rasul sebagai dengan sesuatu yang boleh mengurangi wibawa atau kepribadian baginda sebagai penyampai risalah Allah kepada umatnya. Oh, Nabi Muhammad itu dia hanya sampaikan kepada orang-orang dekatnya saja.
pada orang-orang tertentu saja, tidak menyampaikan kepada semua, sebagaimana dakwaan golongan tarikat. Zikir ini nih Nabi hanya ajar pada si fulan sahabatnya. Nabi tak ajar kepada yang lain. Nah, apa yang saya tahu ini saya dapat daripada sahabat Nabi yang terima itu. Begitu di antara cara mereka untuk menarik perhatian supaya ikut tarikat mereka. Lalu diajarlah zikir ini, zikir ini, zikir ini. Ini di antara golongan pembohong. Sebab secara tidak langsung mereka telah mendakwa Nabi Muhammad tidak amanah, tidak tabligh, tidak menyampaikan semua yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya. Oleh itu, kafirlah seseorang yang mempertikaikan sidiknya Rasul, amanahnya Rasul, fatanahnya Rasul. Adapun termasuk ke dalam kategori yang kedua, jika seseorang mengingkari apapun yang pernah dikhabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana juga kufur jika seseorang mengingkari apa yang dikhabarkan oleh Rasulullah berkaitan dengan hari kebangkitan, hari berhisab, timbang menimbang amalan, tentang siratal mustaqim. Itu telah disampaikan oleh Rasul dengan begitu jelas. Kita pula tak percaya, kafir, murtad orang tersebut. Terakhir adalah juga dihukumkan kafir sesiapa yang mengingkari sesuatu yang terdapat di dalam Al-Quran. Karena semua ayat Quran adalah perkhabaran dari Rasulullah bahwa ia adalah kalamullah. Quran itu kalamullah. Bila kita tidak percaya Al-Quran secara tersirat, itu bermakna kita mendakwa Rasulullah tak betul, tak menyampaikan dengan betul apa yang datang daripada Allah. Padahal baginda itu siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Oleh itu sesiapa yang mengingkari sesuatu yang terdapat di dalamnya, yaitu di dalam Al-Quran, maka bermakna ia telah mendustakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana juga kafirlah orang yang mengingkari hukum hakam yang telah sabit tetap di dalam Al-Quran dan Sunnah, seperti mengingkari kewajiban salat 5 waktu. Kafir bila dikatakan tidak wajib. Begitu juga zakat, pengharaman zina, dikatakan zina tidak dosa, tidak haram. Mencuri, semuanya itu boleh merosakkan akidah seseorang. Jadi secara ringkasnya, keislaman seseorang tidak rosak, tidak hilang setelah dia mengucap 2 kalimat syahadat. Ucap dengan lidah, 2 kalimat syahadat, benarkan dengan hati. Walaupun dia melakukan beberapa perkara-perkara atau dosa-dosa besar, selagi dia tidak menghalalkan yang haram, selagi dia tidak mengharamkan yang halal, dia still Muslim. Cuma apabila dia melakukan dosa dan dia mengakui itu adalah dosa, dia tetap dikatakan Muslim. Dia tetap dikatakan mukmin, tapi mukmin yang durhaka. Tak boleh dikatakan mereka itu kafir. Di sinilah perbezaan Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Khawarij. Siapa saja mukmin, Muslim melakukan dosa besar, langsung kafir. No, itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebagaimana Ahlus Sunnah wal Jamaah juga bukan Murji'ah. Dosa macam manapun yang kamu buat, imanmu sedikit pun tak rosak, ini pun kita tak setuju. Itu sebabnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, puak yang selamat adalah puak pertengahan, puak yang adil dan puak pilihan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini pada petang ini ada jugalah manfaatnya. Sila baca untuk lebih detail lagi perkara-perkara yang boleh membatalkan atau merosakkan akidah,
nanti kita akan belajar Akidah Al-Sunnah Wal-Jamaah jilid 2. Yang tak lama lagi kita akan pindah ke buku 2. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya jami'an nasi li yaumin la raiba fihi ijma' bainana wa baina hajatina. Wahai Allah yang menghimpunkan manusia keseluruhannya pada hari kiamat, himpunkanlah antara kami dengan apa yang kami hajatkan. Oleh sebab itu kami berhajat terhadap kami dan saudara-saudara kami, jemaah kami yang sakit. Kami berhajat, sembuhkanlah kami, sembuhkanlah mereka ya Allah. Sebab hanya Engkau yang dapat menyembuhkan segala bentuk penyakit. Kami juga berhajat ya Allah, kiranya Engkau murahkanlah rezeki kami. Begitu juga rezeki sahabat-sahabat kami yang hidup dalam fakir dan miskin. Tambahlah ilmu, tambahlah rezeki untuk mereka ya Allah. Sebagaimana kami juga sangat mengharapkan dan sangat berhajat pertambahan ilmu pengetahuan, terutama pengetahuan tentang Al-Quran dan Sunnah Nabi. Apakah yang berkaitan dengan ilmu akidah, ilmu fiqh, ilmu akhlak, atau ilmu pembersihan jiwa, tazkiyatun nafs. Rabbana zidna ilman nafi'a. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu-ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan Ahlul Quran, yaitu ahli keluarga-Mu ya Allah dari kalangan manusia yang mahir dengan Al-Quran, yang menjadi umat pilihan-Mu ya Allah. Allahumma ja'alna minhum, masukkanlah kami ya Allah ke dalam golongan mereka. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, pada petang ini kami juga belajar beberapa perkara yang boleh merosakkan akidah. Antara lain mengingkari rububiyah-Mu, mengingkari rububiyah-Mu, mengingkari asma wa sifat-Mu, mengingkari uluhiyah-Mu, dan termasuk juga dapat merosakkan iman, yaitu apabila kami mencaci bukan hanya Nabi Muhammad, juga mencaci para sahabat, apalagi mereka yang telah dijamin masuk syurga seperti Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat, yaitu para nabi, para siddiqin, syuhada dan salihin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.